L'enfant était assis là, sur son lit. Il regardait le monde et réfléchissait. L'enfant vit les guerres, il se dit « Il faudra faire sortir des canons et des fusils et des oiseaux de paix et transformer ce monde pour le rendre plus joyeux. » L'enfant vit les famines. Il se dit « Il faudra attraper des nuages au lasso et les faire pleuvoir sur les déserts. » Chacun pourra enfin se nourrir et la végétation reprendra vie. L'enfant vit un roi tout puissant se goinfrer, ordonner et clamer. En fait, il décide de tout sans demander notre avis. Des fois, il y en a qui sont pas d'accord et on les écoute pas. Ils font même payer des impôts aux plus pauvres. Il se dit : il faudra le chasser et l'emprisonner. L'enfant vit l'océan, il se dit : il faudra le laver. Et puis s'asseoir devant, juste pour rêver et l'admirer. L'enfant vit la forêt, il se dit : il fera bon s'y promener, s'y aventurer, se poser. Écouter les arbres et écrire des histoires d'amour. L'enfant vit les larmes. Il se dit : il faudra apprendre à consoler, à ne pas avoir peur de baiser. Il faudra apprendre à dire je t'aime, même sans l'avoir jamais entendu. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. L'enfant vit la misère. Il se dit : il faudra apprendre à observer le monde et être attentif aux autres. Il faudra apprendre à partager et à donner. L'enfant leva la tête et vit la lune. Un drapeau planté au front, stupide affront. Il se dit : il faudra l'enlever et lui demander pardon. Pardon, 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 pardon. Enfin, l'enfant regarda le monde une dernière fois de son île. Puis, il décida de naître.